Наа чыл ӱлӱкӱннері соонаң чуғынҷы хағырығға хаптарғаннарның саны кинетін кӧптел парыбысханда, имнег туралары паза табырах имнег полызиин пирҷең службалар кізілернің айланыстарына тузында нандыр полбин сыхханнар. Мындағ киректе оларға 122 телефон службазы полызығға килген. Пеер операторлар читіспинчеткенде, республиканың ӱгредіг министерствозы хабазығға ӱгретчілерні паза наука тоғынҷыларын ызыбысхан. Колл-центрда тоғынчалар национальный школадағы тоғынҷылар, ХакНИАЛИ-дағы тоғынҷылар. Олар хакас тілінең чоохтасчалар, аннаңар хакас тілінең пірее айланза, полысчаң оңдай ідӧк пар. Іди 122 телефон службазының кінінде сағамғы туста аймах ӱгредіг учреждениелерінең килген 20-ҷе кізі тоғынча. Олар Ағбандағы школаларның паза профтехучилищелернің ӱгретчілері, тоғынҷылары полчалар. Мының пасха 30 азыра студент пос кӧңнінҷе полысча. Колл-центрзер сығдыратчалар, полған на кізі изі чохтап, ағаа хазин изі чох полза, я, температура кӧдірілчетсе, алай ПЦР, ковидке анализ пиргенде пілерге кирек хайдағ результат. Ол центрзер, 122-зер сығдырадарға кирек, анда тоғынчатхан тоғынҷылар чоохтап пирерлер. Чоохтап пирерлер, хайди больничный азарға. Алай тізең, скорый службаларға сығдырат полбинчатса, ідӧк 122 службазар сығдыратса, анда полыс пирерлер хыртыбызарға. Пу кінзер ідӧк изі чохтанчатхан, ит-ханы кӧдіріл килген паза чуғынҷы хағырығны пілібізерге сыныхтығ иртібіскен кізілер айлан полар оңдайлығлар. 122 телефон службазының операторлары оларны кирек имнег тураларынаң палғалыстырыбызарлар. Чоохтазығны амды хакас тілінең дее апарарға чарир полар. Альберт Колумаев, Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.